Honourable Wallace Dogbe, woe zɔ. Yo, Tony, mezɔ ɖe ŋue. Eƒe ye nu. Eƒe ye na wo hã. Ok, eŋua ke. Ah, Mawu ta, mi fɔ. Akpe, eh, fia Mawu gakɔ da mi ɖo fia nyea, egbe nye ŋkeke gbãtɔ mekpɔm le míaƒe wɔna ya dzi. Medo gbe nɔ kple ƒetɔ katã woli nyuie ɖe. Mawu ta mi fɔ. Akpe. Akpe. Yo, míage ɖe nya gbɔ. Dukɔkplɔla yeye xo ƒe ɖeka le zi dzi. Ke Dɔkta Robert Kofi Do ɖe woƒe susuwo gblɔ tso afɔ alo azɔli yi ke dukɔkplɔla zɔ le ƒe gbãtɔ yi ke yi va yi me. Leke nèƒo nya ya woe? Yo, Tony, mato agbe ŋdi na míaƒe enukpɔla veviwo eye mado eƒe ƒe dzɔgbenyui kple eƒe dzidzedze na wo. Egbe nye zi gbãtɔ mege ɖe ekpɔlixɔ eme le Eʋenyigba TV. Ma agado egbe tɔxɛ na His Excellency John Dramani Mahama kple NDC ƒomewo ƒetee.